Nah, kepada rakyat, tentunya dengan pembatasan aktivitas akan ada konsekuensi ekonomi. Saya persiapkan 600 ton beras untuk dibagikan kepada seluruh kepala keluarga selama 3 bulan, saya jamin. Orang Boltim asal jangan beraktivitas di luar Boltim, hanya boleh di dalam Boltim, hanya boleh ka pasar, boleh melaut, boleh ka kobong. Kedua, harus selalu cuci tangan. Saya siapkan bahkan minyak kelapa ada 60 ton, kemudian ada gula pasir 60 ton. Saya kasih cuma-cuma per kepala keluarga 20 kilo per bulan beras untuk masyarakat Boltim sebanyak 15.000 sampai 20.000 kepala keluarga. Yang penting badengar. Sebab kalu torang baku malawang stel jago, tidak ada orang mati deng corona, keluarga boleh baca doa, keluarga boleh kubur, keluarga, tidak ada. Mati paling hina, mati dengan virus corona. Dia mau kubur saja, nyanda ada yang mau. Makanya kita kasih ingin lagi pa seluruh orang-orang tua yang ada anak, jangan terlalu kasih biar dia beraktivitas di luar. Ada orang dari luar biar bakamfas, pertama dorang musti cuci tangan, baru torang tetap jaga jarak. Karena kemungkinan dapa lia dong sehat. Rata-rata pembawa virus itu orang sehat. Dia hinggap di rambu, di baju, di tangan, di mana-mana. Karena ini virus ini selama dia ada di tangan, tidak bermasalah. Tapi kalau tong pe pegang muka tanpa cuci tangan, maka dia langsung masuk di hidung dan mulut. 14 hari, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cuma 14 hari. Dan ketika torang bawa ke rumah sakit, nyanda ada keluarga boleh barapat. Kalu mati deng kaskado, deng kolera, deng TBC, dengan segala macam, keluarga masih boleh kase mandi. Mar mati deng corona, hatta keluarga nyanda dapa lia. Ini ta kase inga ulang. Kita pe waktu kurang 10 bulan, Bupati Bolaang Mongondow Timur. Mar kita nimau rakyat Bolaang Mongondow Timur terpapar dengan corona. Itu tanggung jawab saya sebagai kepala daerah. Makanya biar lala, biar so cape, kita tetap turun langsung ke masyarakat. Jadi, baku-baku bilang akang, tamang-tamang juga yang bakampas, usahakan cuci tangan ya. Begitu ngoni pulang cuci tangan dari jangan, ngoni kamana-mana kurang kage di uang yang ngoni pegang atau di apa-apa, karena pa ngoni pe keluarga kasiang di rumah. Mudah-mudahan semuanya torang orang Indonesia dan Sulut tidak akan kena apa-apa. So tiga yang kena di Sulut dari 1.000 lebih, dua so mati. Salah satu pendeta. Jadi depe bini anak cuma dari jauh ko manangis. "Oh, kasiang papa, oh, kasiang." Karena dokter so bungkus, ko langsung bawa. Samua bagitu. Mo kebaktian di rumah, nimbole kumpul orang banyak. Mo baca arwah di rumah, nimbole kumpul banyak. Jadi cuma ambe deng manangis, tinggal kenangan. Jadi ada tiga pilihan. Torang tinggal sementara di rumah sampai dengan virus ini reda, atau torang tinggal di rumah saki, kong dokter nimbole atasi, maka tinggal kenangan torang pe nama. Jadi itu ta kase inga ulang pa torang anak-anak ya, jang kuat baramaing-baramaing, ada orang dari mana-mana, kalu pegang doi, cuci tangan, jangan pegang muka. Cuci tangan dulu, baru boleh pegang muka. Saya mengharapkan para pedagang, usahakan taru, rupa itu, ada galon, cuci tangan di situ 20 detik, pake sabong, insya Allah virus corona kalah dengan sabong. Pica dia, dia tidak berkembang. Kemudian dia kalah dengan air hangat. Makanya kalu boleh pagi-pagi bajumur sadiki, doi itu kalu ada jumur di waktu pagi. Biar cuma 1 jam kase panas, mati dia virus, di atas 27 derajat dia mati. Jadi itu yang kita mau kase sampe pa ngoni, saya bupati tidak melok, saya tidak lock. Saya juga tidak larang orang masuk, tapi semuanya harus waspada satu sama lain, kitorang deng kitorang. Silakan ngoni dari luar mo datang badagang, pe sampe cuci tangang dulu, jangan melewati jarak 1 meter. Tetap kitorang baku waspada. Orang yang menjaga orang lain jangan kena virus, dia juga beribadah. Jadi torang mari beribadah, saling menjaga satu sama lain. Mudah-mudahan dalam 14 hari atau 20 hari ini begitu seluruhnya reda, maka kitorang so boleh beraktivitas. Orang muslim boleh kembali seperti biasa bulan Ramadan. Karena sudah Majelis Ulama so kase kaluar putusan, tidak ada sambayang tarwih, tidak ada mengaji bersama, tidak boleh bahkan sembahyang Idul Fitri, tidak boleh sebelum corona ini selesai. Makanya ini kita kasih ingat lagi pa torang semua. Caranya cuma satu. Torang jaga tong pe kesehatan, torang pe diri sandiri. Jangan pemerintah so lala bicara, rakyat sangaja. Bagitu saki, bataria pa pemerintah. No mampos jo samua kalu bagitu. Apalagi rakyat Boltim paling rewel. Tapi alhamdulillah rakyat Boltim suka badengar sekarang ini. Ya, insyaallah ya. Itu komang kita puji. Kalamaring dorang wawancarai langsung pa kita di televisi, kita bilang rakyat Boltim bukan nyanda, bukan pamalawang, cuma dong bulung tau, makanya kita turung langsung. Kenapa dorang minta saya live langsung? Karena dorang melihat bahwa satu-satunya bupati yang turung bercapek-capek, turung sampe dusun saya sendiri gitu. Itu rasa tanggung jawab saya. Itu, jadi itu ya, semuanya ya, silakan berdagang, jangan lupa tetap taruh air untuk cuci tangan. Ada dorang bakampas dari mana-mana, langsung bilang, "Stop! Jangan lewat 1 meter. Jangan bapegang tangan. Jangan dulu pegang tangan." Itu. Jangan bapegang. Kalu ini salam corona jo, pegang di dada, "Assalamualaikum." Pegang tu dada sandiri, jang pegang orang pe dada, jang tapegang parampuang pe dada jadi hal. Jang, oh, bupati bilang kata pegang dada. Jangan! Pegang dada sandiri, jang dapa pegang orang punya. Kedua, ngoni ini suami-suami, malam jang terlalu banyak keluar. Jadi aktivitas di rumah, lebih baik di rumah. Jangan banyak bakumpul-kumpul di mana-mana. Karena nyanda mo dapa duga kurang kage, di antara torang pe tamang-tamang ada yang dia menjadi kurir. Kurir itu, itu virus manumpang pa dia. Nah, itu yang bikin tako. Jadi, bapak-bapak yang masih muda, yang ada istri, lebe bae badiam di rumah, jangan kaluar dari ada corona. Di rumah ada kolombeng. Manyimpang jo tu barang itu. Terima kasih, ta so mo bajalan. Kase mati tu rekaman itu. Siap, siap. Assalamualaikum. Di lorong masjid apa kata Bulawan Induk, banyak yang belum tahu kata situ, yang belum tahu. Oh, iya. Halo, semua, jaga jarak, tampa cuci tangan, selalu cuci tangan, eh. Ya. Pasar Kota Bunan tetap kita suruh buka, tapi tetap jaga kebersihan, cuci tangan, insyaallah. Langsung jabat tangan. Suruh dia cuci tangan. Jarak tetap harus jaga 1 meter paling ini, karena lontaran itu 1 meter depe jarak. Semua silakan beraktivitas. Rakyat Kota Bunan yang ada di sini semua, Haji, ya, air untuk jaga cuci tangan siapkan ya, insyaallah. Ya, supaya torang boleh mo bapuasa. Kalu dalam 14 hari Boltim aman, saya perintahkan semua masjid isi dan puasa biasa. Gitu. Iya, jaga jarak, jaga jarak. Ada orang dari luar, jangan langsung jabat tangan. Ya. Cuci tangan, cuci tangan. Yo. Masuk barat dulu ya. Ya. Nah, tunggu dulu di sini. Kong baantri ngoni. Sini. Oi, mari, sini, sini, sini. Antri, antri. Mari, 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 mari. Ade, ade, mari. Mari, mari, mari. Badekat, badekat, kamari, kamari. Ah, sudah, pigi, pigi. Ah, sudah. Sapa so dapa langsung pigi. Bajarak, jarak 1 meter, bajarak 1 meter, bajarak. Jarak 1 meter. Bajarak, jarak 1 meter. Ah, so pande tu orang tua. Kenapa so? Ya. Ah, bilang terima kasih. Jarak 1 meter, jarak 1 meter. Kong jangan, jaga cuci tangan deng sabong, eh. Coba, coba, coba. Coba, coba, kasiang. Mari, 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 mari. Cepat, cepat, cepat. Cepat, panggil teman. Mari, mari, mari. Cepat, cepat. Baik kali ko ente dong. Nah, sudah. Tangan sayang nak, eh. Mari, mari. Sini, sini. Boleh dah, berhenti sini. Jaga cuci tangan pake sabong, eh. Iya. Mau pake selop? Astaga. Ade, ade, ade. Mari, mari. Bupati kasih baik. Mama, mama, polumpu dulu. Pe mama nanti mo kase baras, minyak kalapa deng gula, eh. Ini jo, nda usah pegang tangan, jangan pegang tangan. Jangan pegang tangan, jangan pegang tangan. Kita ada. Mamanya nda mama. Mama, mama belum, mama, mama belum. Ada mama, mama punya. Sudah. Tiga ini, tiga ini. Nah, sudah, sudah. Coba, coba, coba. Mari. Cepat, cepat. Ini ada bataria tadi yang itu. Nanti ngoni mo dapa beras, eh? Dapa beras samua deng gula, deng minyak kelapa. Eh? Udah ya? Ya, udah. Iya, iya. Mana? Aduh, Be. Nah, Dewa. Dua, dua. Hei, kase pa tu anak-anak, bukan pa ngana. Yang ada ontak ngana no. Komandan, komandan, kasat, kasat. Kasat. Woi. Kasat, kasat. Masih tinggal di mana tuh? Masuk barat dulu ini. Baru masuk Pulau Tengah, baru lihat. Maraton itu. Masuk dari lapangan, dang. Pulau Dua masuk lapangan baru tahu. Oh, iya. Halo. Hampir ada kamana dulu torang tadi? Kurang lebih. Sudah ada kabar. Sudah, sudah, kabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya cintai masyarakat Kota Bunan, khususnya di Kota Bunan Barat. Ini hari yang ketiga saya berupaya untuk memberikan edukasi, memberikan pemahaman kepada masyarakat berkaitan dengan ancaman virus corona. Sekarang ini, pemerintah secara nasional sangat serius untuk bagaimana mencegah penyebaran virus corona. Tentunya ini sampai sekarang pihak kedokteran dunia pun tidak ada dapat solusi apa vaksinnya, apa depe obat. Ternyata satu-satunya jalan keluar yaitu masyarakat pertama kurangi aktivitas di luar rumah, lebih banyak berdiam di dalam rumah. Kemudian cuci tangan dengan sabun selalu sebelum pegang muka. Karena torang biar masih muda, kalu dia kanal cuma 14 hari terus mati. Makanya diingatkan kepada kita semuanya, selalu cuci tangan pakai sabun karena virus corona kalah dengan sabun. Jadi kepada kita semuanya, silakan bekerja, yang mo ka kobong, ka kobong, yang mo pigi di laut, pigi di laut, tapi tetap biasakan cuci tangan pakai sabun. Jangan pegang muka kalu nyanda cuci tangan, apalagi ada pegang doi. Ya. Yo. Jadi kepada kita semuanya, torang jaga jangan sampai torang terpapar dengan virus corona. Di Sulawesi Utara sudah hampir 2.000 orang di dalam pemantauan. Tiga sudah positif dan dua so mati, dua meninggal. No, kalu mati kana corona, nyanda ada satu keluarga pun yang boleh pi balia. Hele mo kubur, nyanda tau mo kubur di mana. Bahkan banyak kali ditolak penguburannya. Jadi, torang biasakan bersih, cuci tangan. Nimbole torang pandang enteng bahwa torang ini sehat, torang masih muda. Karena virus corona nyanda ada alamat, nyanda ada KTP, dan tidak mengenal rakyat biasa, orang susah, pejabat, semuanya bisa kena. Caranya jaga jarak 1 meter. Kalau ada orang tong pe keluarga dari luar daerah, jangan langsung pegang tangan. Suruh cuci tangan dulu semuanya. Torang juga cuci tangan sebelum pegang torang pe muka. Cara pengatasian virus corona, yakin, cuci tangan sayang. Kalau pegang doi, itu bagus rupa ini. Nah, kalau pegang doi, iko cuci tangan, jangan pegang muka. Ya, kong jaga minum aer lao-lao supaya itu virus mati. Kalau boleh, bataru goraka sadiki, bakase bapidis, gitu. Caranya cuma satu, jaga jarak, jangan terlalu keluar rumah kalau tidak penting. Insya Allah, kitorang mo teratasi dengan virus. Mama Poe, iya. Samua tong jaga. Ini virus corona sekarang di Boltim ada 77 orang dalam pemantauan. Insya Allah tidak positif. Makanya di rumah torang tetap jaga jarak. Kong salalu cuci tangan pake sabong, minum aer lao-lao. Kalu nyanda penting mo kaluar, jangan kaluar. Kalu ada tong pe keluarga sapa pun dari luar, jangan langsung pegang tangan. Dapa lia dorang sehat, kurang kage dorang jadi kurir. Ada pa dorang itu virus, tapi dong nda tau karna ini virus nda dapa lia. Kong kanal pa kitorang, no kalu so kanal satu orang, cuma dalam 1 jam satu rumah kanal samua. Kalu mati deng kolera, mati deng kaskado, mati deng TBC, mati deng semua penyakit, masih keluarga boleh kase mandi. Tapi kalu kena corona, tidak ada satu keluarga yang boleh menjenguk di rumah sakit, bahkan mati pun tidak boleh kitorang dekat. Jadi perhatian ini samua, eh. Cuci tangan, jangan pegang muka. Jangan sabarang pegang muka kalu nyanda cuci tangan deng sabong. Itu harus dibiasakan. Jadi samua kitorang biasakan bersih, selalu cuci tangan. Insya Allah di dalam 2 minggu. Dan nda usah khawatir, rakyat seluruh Boltim siapkan 600 ton beras, 60 ton gula pasir, dan 60 ton minyak kelapa akan dibagikan kepada seluruh rakyat. Bergantung satu kepala keluarga berapa jiwa. Kalu tiga orang dapa 15 kilo, kalu lima orang dapa 20 kilo, enam tujuh orang dapa 30 kilo. Jadi kita mo jamin kase beras jaminan selama 3 bulan, tiap bulan dapat. Jadi nyanda usah khawatir pada seluruh masyarakat Bolamangondo Timur. Ngoni yang masih muda-muda, Jangan banyak keluar rumah kalau nyanda penting. Ya, usahakan selalu cuci tangan. Jangan merasa, "Oh, kita masih muda." Itu dokter umum, baru ada lima dokter gigi. No hele dokter mampos, no apalagi kitorang. Jadi jaga bae-bae. Jang sampe corona bage. Jadi badiang jo di dalam rumah, di luar ada corona, di dalam ada kolombeng. Oe, bae-bae ngana, jang corona ojo. Cuci tangan, jangan bapegang muka kalu nyanda cuci tangan, eh. Usahakan torang sebelum pegang muka, cuci tangan. Ya, karena virusnya ada di tangan. Iyo, inang, jaga tu anak-anak, cucu samua, eh. Kase belajar dong cuci tangan sebelum pegang muka. Insya Allah di dalam 2 minggu sampe 1 bulan torang mampu atasi, Boltim tidak terpapar virus corona, bulan puasa torang boleh datang di masjid. Tapi kalu skarang kitorang kena di Boltim, maka akan dilarang sampe sambayang Idul Fitri. Jadi itu tolong, kita so 3 hari ini turung, walaupun tanda sehat, kita selalu kase inga rakyat Boltim, jangan sampe seperti skarang di Manado, 1000 lebih yang sudah diawasi, tiga yang so kena, dua so mati. Dokter so 17, tambah lima dokter gigi, jadi so 22 dokter yang meninggal. 69 sekarang dalam perawatan, dokter asi kena. Jadi itu masih muda-muda, jang rasa ngoni sehat. Ah, jangan baku-baku dekat, 1 meter nak, 1 meter jarak. Woi, ada mo bilang akang. Kalu kanal corona ngoni ulang mo jadi bikin pusing pemerintah. Saya serius. Ngoni tau kalu mati deng barang ini, nyanda ada satu keluarga yang boleh mo datang balia. Makanya kita turung langsung. Ngoni lia di televisi, hele mo kubur dorang nimau. Anak-anak mo bilang akang, tatawa dong kong mo lari. Tolong kase tau tu anak-anak, kita serius. Lala kita kasana kamari. Jangan nanti so kana kong mo bataria pa pemerintah. Saya bahkan siapkan 600 ton beras, seluruh kepala keluarga saya siapkan. 1 bulan 20 kilo kita kase. 30 miliar kita siapkan anggaran untuk mo kase makang 3 bulan rakyat Boltim. Asal jangan keluar daerah. Jaga tu kesehatan. Kita mo siapkan. Bulan puasa kita suplai pa ngoni dengan sembako, asal jang kamana-mana. Nah, tanda sukar pa tu anak-anak tadi itu. Mo bilang akang lari. Jaga jarak. Eyang capek karena sayang rakyat. Kita pun nyanda sehat, tapi kita musti edukasi. Karena napa skarang Itali manyasal, so 12.000 yang mati. Orang-orang kaya, dong pe dokter hebat-hebat, karena pandang enteng, mampos abis. Makanya saya mau ingatkan, torang harus waspada. Jangan pandang enteng, jangan kitorang pe hidup orang lain yang mo pusing baator. Saya cuma memberikan edukasi, ingatkan, cuci tangan sebelum pegang muka. Ingat, virus corona depe tampa di tangan. Dari uang ke uang, hati-hati kalau ada pegang uang, cuci tangan sebelum pegang muka. Karena dia mo maso lewat idong deng mulut. Depe tampa di kerongkongan dengan di paru-paru. 14 hari dia godok torang pe paru-paru, taprop semua tu pernapasan. Itu tu penyakit, itu virus corona. Makanya saya tidak pernah berhenti. Karena kita berupaya supaya so turung Majelis Ulama pe prenta dan Kapolri, nimbole ka masjid, bapuasa, puasa di rumah, sambayang di rumah, mangaji di rumah, ini kan menyedihkan. Jadi upayakan di dalam 2 minggu ini Boltim aman, insya Allah saya perintahkan tetap puasa dan sholat di masjid. Itu yang torang inginkan. Makanya ini yang kita minta kepada masyarakat. Satu Indonesia cuma kita yang turun langsung mengingatkan rakyat. Semua kepala daerah cuma di tampa kong baparenta kepala dinas. Kenapa? Cinta dan sayang kepada rakyat Bolaang Mongondow Timur. Jadi bagitu ya. Itu anak-anak tadi itu bikin darah tinggi pa kita. Mo bilang akang dong cuma lari kong baku pegang, kong ada bilang jaga jarak 1 meter. Cara mengatasinya bukan dokter. Sampai sekarang tidak ada dokter di dunia yang mampu cari depe obat. Dorang dapa kamari cuma apa? Jaga jarak. Jangan sabarang bapegang tangan, apalagi orang tong pe keluarga dari mana-mana, 14 hari kase sandiri dulu pa dia, isolasi. Dari jangan-jangan dia dapa lia sehat. Rupa ini kita sehat. Belum tentu kalu ada virus di tangan pa kita, orang laeng yang lemah yang kanal. Bagitu. Tong pe orang tua, tong pe nene, tong pe tete, tong pe mama, tong pe papa kanal. Tong pe anak yang lemah kanal. Nah, itu ta kase inga lagi, eh. Jadi perhatian supaya torang mo dapa bapuasa kasiang. Ini puasa ini dia sudah diturunkan perintah presiden. Tidak ada yang boleh ka masjid. So, bagaimana ini keadaan? Dan itu sah karena memang hadis Rasulullah begitu. Apabila kamu ketahui ada orang yang punya penyakit menular, maka berlarilah kamu seperti kamu melihat singa. Jikalau kamu mendapati di satu tempat ada wabah, ada taun, maka jangan kamu datang ke situ. Jadi sah itu. Itu makanya kita mau ini di dalam 2 minggu, 3 minggu sebelum Ramadan, Boltim steril, sehingga kita mau perintahkan sholat di masjid sampai dengan Idul Fitri. Kita yang tanggung jawab. Yang penting rakyat turut menjaga sama-sama. Gitu. Silakan mo bapasar, mo ka kobong, mo ini silakan, tapi tetap jaga kebersihan. Nyanda penting, jangan terlalu keluar rumah. Orang dari mana-mana, tong pe anak, tong pe sudara dari mana datang kamari baku polo, tunggu dulu, tunggu dulu, 1 meter jarak. Jangan-jangan ngana kurir dari corona, ngana sehat tapi ada corona ngana bawa-bawa. Begitu. Jadi, suruh cuci tangan, suruh dia mandi dulu, baru boleh duduk bacerita. Tapi ingat, karena banyak, hampir 100% orang sehat yang babawa itu barang itu, karena dia kuat, imunnya kuat. Jadi corona nimbole dapa ganggu pa dia. Makanya torang tetap harus jaga imunitas diri. Jadi natua, oh, yakin? Poe. Nah. Ngoni sayang akang, jangan yang mo manangis kalu sampe ada rakyat Boltim yang kena. Yang sedih dapa lia di Makassar, tamang-tamang. Salah satu yang pe tamang bupati, bupati, mampos, bupati. Bupati. Kita pe ade 7 taong pa dia. Dia darah Manado. Mampos. Pulang dari Jakarta, de pe sampe langsung dong balari ka rumah sakit, de pe eso. Innalillahi. Mati. Bupati Morowali Utara. Mati. Anggota DPR RI. Wih, pe gaga de pe badang. Ahmad lagi de pe nama dari Jawa Tengah. Mampos! Dokter so 17, dokter umum, lima dokter gigi. Ele dokter mati no, apalagi pa torang. Ah, makanya waspadalah. Insya Allah, Boltim akan terhindar dari wabah corona. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nda usah tako. Pokoknya ngoni badiam di rumah. Ada beras. Ngoni pe nama-nama sangadi so catat. Satu rumah umpama lima orang dapat 20 kilo. Kalu tujuh orang dapat 25, 30 kilo. Nah, semuanya dapat, semuanya. 3 bulan kita jamin makang pa ngoni. Tenang. Hei, tapi bukang ta pe doi, ngoni pe doi, ngoni pe doi. Hei, hei, ngoni pe doi itu 30 M. Iyo. Hah? Hanya ada itu ah, cari sandiri. Bagaimana kong orang minta doi saku lagi? Ya. Masyarakat Kota Bunan Barat, Kota Bunan pada umumnya, ini hari ketiga Eyang turun untuk memberikan peringatan, memberikan nasihat. Ancaman virus corona Sulawesi Utara sudah masuk daerah pandemik. Sudah 2.000 lebih sekarang dalam pengawasan, dalam pemantauan, dan tiga so kena, dua mati. Seluruh Indonesia dokter umum so 17 yang mati karena corona dan ada lima dokter gigi. Para pejabat, satu Bupati Morowali Utara mati kalamaring dulu. Padahal masih ta pe ade 7 taong, baru umur 50 dia. Dia orang Minahasa. Sekarang ini sudah hampir 200 di Indonesia, di Itali sudah hampir 12.000. Total di seluruh dunia yang mati sudah 100 ribu lebih. Makanya saya tidak bosan-bosan mo atasi corona. Sampe skarang nyanda ada depe obat. Depe cara cuma satu. Torang jangan terlalu banyak keluar beraktivitas di luar, lebe banyak badiam di rumah. Kedua, cuci tangan. Baru jaga minum air hangat. Kalu boleh pake air goraka. Karena virus corona kalah deng sabong. Sebelum pegang muka, sebelum pegang muka, musti cuci tangan. Karena virus corona dia menempati di tangan. Bagitu torang pegang muka, dia masuk di hidung dan mulut, dan dia badiam di paru-paru. 14 hari dia proses, kita orang pe paru-paru tersumbat seluruh torang pe pernapasan. Itulah bahayanya virus corona. Tapi dia lemah, nyanda usah torang tako, tapi torang musti ikhtiar dan waspada. Caranya cuci tangan. Jangan pegang muka. Kalu ada tong pe keluarga, tamu, sapapun dari luar, jangan langsung pegang tangan. Jarak 1 meter. Torang harus selalu menjaga jarak 1 meter paling dekat. Kalu tas plastik. Kalu ada hanskun yang hanskun plastik, pegang deng itu. Atau pegang di tas plastik. Kalu ada uang, kalu boleh jumur pagi-pagi barang 1 jam. Kalu ada, kalu nyanda, punya apa yang mo jumur? Ah, sore. Om Elan tatawa, mo kalu po, ah, gila tau. Dorang bilang, "Ai, so gila ni Eang, kalu ada yang mo jumur, no, kalu nyanda, ah, gila tau." Ah, saya tidak akan membatasi rakyat beraktivitas di Boltim. Mo ka pasar, mo ka kobong, boleh. Mo pi laut, boleh. Tapi tetap jaga jarak, apalagi kalau ada orang dari luar. Torang jaga kebersihan, jangan pegang muka kalau torang yakin torang belum cuci tangan. Itu paling penting. Sebab dia selama ada di tangan, tidak masuk di hidung dan mulut, tidak apa-apa. Tapi cilakanya begitu tong pe pegang muka, kong dia masuk di mulut 14 hari. Makanya diminta untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona, torang upayakan minimal 14 hari torang menjaga betul-betul itu. Nah, sekarang ada konsekuensi. Tantu kalu rakyat nimbole kamana-mana, kurang dapa mancari, kurang mo dapa doi makang. Saya siapkan untuk rakyat Boltim setiap kepala keluarga. Ada 600 ton beras premium yang kita sementara siapkan. Ada 60 ton gula putih dan 60 ton minyak kelapa. Ah, itu. Bahkan di minyak kelapa kita bilang, coba sangadi-sangadi yang berpotensi ada kelapa, kelompokkan ibu-ibu. Bikin minyak kelapa 10-10 orang, dorang umpama dapa 20 kilo, Pemda bayar dan Pemda bahagi ulang pa dorang. Begitu. Jadi nanti sangadi akan diinstruksikan ibu-ibu desa yang akan mau kelompokkan. Nah, bagaimana ada kalapa barang 100 biji, ngoni cukur, ngoni bikin minyak, Pemda bayar, kong ulang lagi pa ngoni lagi. Begitu tu minyak kalapa. Supaya ada nilai tambah. Tadi saya baru perintahkan sekda begitu. Jadi mo bagi tu beras, kalau cuma dua orang, paling dapat 10 kilo, tiga orang 15 kilo, kalau so empat lima orang 20 kilo, kalau enam tujuh orang 25 kilo, lebih dari situ dapat 30, 35 kilo, bergantung berapa banyak di dalam satu rumah. Nyanda usah tako, pokoknya 3 bulan kita jamin pa ngoni. Itu ngoni pe doi 30 miliar kita so siapkan untuk beli beras, beli gula, dengan mo beli minyak kelapa. Nyanda usah khawatir. Kita so pesan beras di Bulog 600 ton, tapi premium. Beras gaga, bukan beras ayam pe makanan, bukan. Pokoknya cuma satu tanda mo kase akang di sini. Ila. Oh, iya. Jadi bagitu, baku kase tau, anak-anak muda jangan talalu, jangan kaluar-kaluar malam, jangan corona bunuh. Yang itu juga paitua-paitua muda, jangan kaluar, ada corona. Badiam dalam rumah kong ojo tu kolombeng. Ayo, daripada corona mo manyimpang, bae di rumah jo. Kolombeng pica di rumah no. Iya, tau. Ya, karena kemungkinan satu Indonesia bupati yang keliling bawa-bawa peti mati, kita sengaja bawa itu peti mati. Kalu ngoni nya malawang nyanda mo badiang di rumah, maka dua, ngoni badiang di rumah sakit atau badiang di peti mati. Ai sudah jo, so napa tu lorong-lorong no. Udah bikin lala jo ngoni. Pokoknya tu di lorong satu tanda mo kase akang. Ila moo. Hah? Ya, so basambunyi. Eh, jadi inda usah tako, eh. Sangat bisa minta ngoni pe nama-nama, satu kepala keluarga berapa orang? Hah? Ah, cari sandiri jo itu. Bagaimana so dengan ikang? Ah, so talalu lagi. Nyanda, ah. Eh, baras, baras deng gula putih mahal. Ah. Orang bilang kata deng tolor, tabilang pegang jo tu pa ini tu jaga makang. Eh, jangan direkam itu. Hah? Ai, paso ambe kan putih.